Halo? Hoćeš na pivo? Ko je to? Papić ovdje. Papić? Stefan Papić iz osnovne. Baš taj, hoćeš na pivo do mene? Otko ti, čoče? Nisam te videla, ne pamtim. Evo, našao sam ovaj moj stari leksikon iz škole i sad čitam nešto ovdje. Pod simpatija si stavila crtice, koliko vidim uklapa se moje ime. Hoćeš na pivo? Stefane, to je bilo prije 20 godina, si normalan ti? Pa šta, hoćeš da kažeš da je to bila samo prolazna faza? Da, bili smo prvi razred, aman. Imali smo po 7 godina. Ja sam ti kao nektar, beba. Jednom kad se zaljubiš u mene, ta ljubav traje preko 20 godina. Ma šta pričaš ti? Udata sam, imam 3 dece. Nemaš 3 dece, nisi udata. Sad mi udaraš čežnju da tebe nešto jurim, a oboje znamo da se to neće desiti. Koliko si piva popio? Nije to bitno. Bitno je da ja znam šta ti osjećaš prema meni i da ja to isto osjećam prema tebi. Prekinut ću. Prekini slobodno, što pre prekineš, pre ćeš mi doći u Senada Lulića 5, stan 34, Živojinović. Daj, uzmi nešto da jedemo, jako sam gladan. Neverovatan si. Znam. Aj požuri, ćao. Halo? Dobro večer. Jel može Zeka Pričeza za ponijeti, molim vas? Hvala.